Рагзамантӕй фӕстӕмӕ Уӕлладжыры комы цыдис историон ӕмӕ культурон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм егъау хабӕрттӕ. Сӕ фӕстиуджытӕ сын мах уынӕм абон дыууын фыццӕгӕм ӕнусы дӕр. Мах ардӕм ссыдыстӕм чырыстон фӕдагурӕг, стӕй историйы сыфтӕ ногӕй рафӕлдахынмӕ. Ацы бынат стыр зӕлдаг фӕндагмӕ ӕввахс у. Ауылты цыдысты хъӕздыг сӕудӕджергӕнджытӕ ӕмӕ сӕ хъуыдис хъалон фидӕн. Уымӕй уӕлдай ма-иу семӕ хъахъхъӕнджыты ракодтой, цӕмӕй абырджытӕй ӕдас уой, уый тыххӕй. Ӕппӕт уыцы лӕггӕдтӕн фыстой, ӕмӕ бынӕттон ӕлдӕрттӕ дӕр хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кодтой. Историиртасджытӕ ацы ран ссардтой бирӕ хӕзнатӕ. Сӕ фылдӕр уыдысты зӕппӕдзтӕ ӕмӕ ингӕнтӕ. Уӕлладжыргом йӕ зӕххы бамбӕхста куыд материалон культурӕйы хӕзнатӕ, афтӕ удварны хъӕздыгдзинӕдтӕ дӕр. Ацы зӕххытӕ кӕддӕр ӕрдзон хӕзнатӕй тынг хъӕздыг уыдысты. Советон дуджы ардыгӕй алы сахартӕм ластой зды ӕмӕ цинк. Таурӕгътӕм стӕй ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ ам кӕддӕр сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист ссардтой. Ахӕм бынат бирӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ ссарӕн ис. Аланты ном хи бакӕныныл бирӕтӕ архайынц, фӕлӕ нырма рӕстмӕ никӕмӕн рауад. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ирон адӕмы историйы ис ссарӕн, сӕ рагфыдӕлтӕ алантӕ кӕй уыдысты, уый ӕргом ӕвдисӕнтӕ. Историиртасджытӕ сбӕрӕг кодтой аланты цӕрӕнбынӕттӕ Цӕгат Кавказы быдыртӕ ӕмӕ хӕхрӕбынтӕ кӕй уыдысты, уый. Хаудысты сӕм Кубань ӕмӕ Терчы тӕрфы астӕу. Бердзентӕ ӕмӕ сӕ византийӕгтӕ хуыдтой Алани. Юлиан Кулаковский куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ ромӕгтӕ дӕр хорз зыдтой, куыд кавказаг адӕм, афтӕ. Ирыстоны рагондӕр хъӕутӕй иу. Цӕуы йыл фараст ӕнусы. Нузал у Цӕразонты ӕртдзӕст. Цӕразонтӕ та уыдысты мӕнӕ зынгӕдӕр, кадджындӕр, мӕнӕ ӕгъдауджындӕр, ӕфсармджындӕр ирон мыггӕгтӕй чи уыди, уыдонӕн мӕнӕ сӕ хуыздӕр мыггаг. Истори куыд зӕгъы, уыдис фӕстаг ирон паддзах. Кӕцытӕ уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ бакодта йӕ адӕмӕн, ӕмӕ йӕ адӕм ныффидар кодтой сӕ адӕмон зӕрдӕйы. Бахъуыды йын кодтой йӕ ном, йӕ лӕггад, куыд тох кодта, йӕ бӕстӕ куыд ӕмбырд кодта иу арммӕ, йӕ фӕстаг бынат куыд ссардта ацы ран. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ лӕууӕм мӕнӕ ацы кувӕндоны цур. Ӕддаг цӕстӕй йӕм куы кӕсӕм, уӕд куыд зӕппадз у, мидӕмӕ куы бахизӕм, уӕд та диссаджы аргъуан нывтимӕ кӕм ис Чырыстийы ныв, Мады Майрӕм, Фыдыуани, Галгабыры, Уастырджийы, Ӕфсатийы ныв. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй алы ахуыргонд дӕр уын зӕгъдзӕнис, хуымӕтӕг лӕг дзы вӕрд нӕ уыдис. Уымӕй дӕр нысан кӕны, ам фӕстаг бынат ссардта ирон паддзах, кӕмӕн уыдис кад, намыс, йӕ адӕмӕй, йӕ адӕмӕй уарзтой. Ӕмӕ абоны онг мах дӕр нӕ бон у нӕ цӕстӕй дӕр, нӕ къухӕй дӕр ӕмбавналӕм ацы историон бынатмӕ. Аланты кой ссарӕн ис Китайы дӕр. Уыдис дзы сахар Алань-Ляо. Мӕнӕ ахӕм галуантӕ дзы лӕууы абон дӕр. Уӕдӕ алайнӕгты та ацы хӕхтӕм бацӕуын кодтой монголты ӕфсӕдтӕ. Хохы чысыл куы суайай, уӕд дзы фенӕн ис дыууӕ хъӕуы пырхӕнтӕ – Нӕзыджын ӕмӕ Амасин. Кӕддӕр сӕ цӕрджытӕ тъӕпӕнмӕ хӕстӕгдӕр ныллыгъдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕрӕнбынат ныууадзын ӕнцон никуы уыди. Нӕ фыдӕлты хохмӕ куы батардтой, уӕд сын ӕнцон кӕм уыдаид, фӕлӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕззау куыстыл ахуыр адӕм цӕрын базыдтой уым дӕр. 2002 азы археологтӕ аргъуаны алыварс ингӕнтӕ ссардтой ӕвзист, сызгъӕрин, царм ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй конд дзаумӕттӕ. Иу ингӕны ссардтам кӕлмӕрзӕн Сыгъдӕг Георгийы сурӕты нывӕфтыдимӕ. Уыдис сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист ӕндахӕй хуыд. Ӕнӕхъӕн нал у, фӕлӕ ныв ӕмӕ ӕндӕхты хъӕд ӕндӕрхуызон нӕ фесты. Уымӕй уӕлдай ма иуӕй-иу ингӕнты стӕгдарты раз ссардӕуыд тъӕпӕнхуыз агуывзӕтӕ. Бӕрӕг у, литургийӕты рӕстӕг сӕ кӕй пайда кодтой, уый. Мӕгуыр, ӕфхӕрд, нӕ. Ам чи ӕрцард, уыдон хуымӕтӕг адӕм нӕ уыдысты. Ацы ком дих кӕны дыууӕ хайыл – Туалгом ӕмӕ Уӕлладжыргомыл. Фыдгӕнӕджы ныхмӕ кӕдфӕнды дӕр лӕууыдысты фидарӕй, ӕнгомӕй. Ам цардысты монголты ныппӕрсты размӕ дӕр. Мулкджын кӕй уыдысты, ууыл дзурӕг у, ам цы бирӕ хӕзнатӕ ссардтой, уыдон. Ардыгӕй рацыдысты Ос-Бӕгъатыры фондз фырты – Сидӕмон, Цӕразон, Кусӕгон, Ӕгъуыз ӕмӕ Цъӕхил. Историиртасджытӕй бирӕтӕ Ос-Бӕгъатыры хонынц Ӕхсӕртӕггаты байзӕддаг. Нудӕсӕм ӕнусы ӕртынӕм азты Броссе ныммыхуыр кодта аргъуаны къулыл фыст текст. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Ос-Бӕгъатырӕн уыдис аст ӕфсымӕры. Йӕхӕдӕг, Дауыт Сослан, Сохъуыр ӕмӕ Георгий уыдысты хӕстон адӕм, тох кодтой монгойлӕгты ныхмӕ. Иры зӕххӕн йе мбис уыдис сӕ къухы ӕмӕ ацы ран кӕй ӕрбынат кодтой, уый хуымӕтӕджы нӕ уыд. Хӕстон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йӕ авналӕнтӕ бирӕ уыдысты. Иннӕ ӕртӕ фсымӕры Исак, Романош ӕмӕ Василий та уыдысты моладзантӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам цы моладзандон уыдис, цӕргӕ дӕр уым кодтой. Абайты Васо фыссы Ос-Бӕгъатыр ӕмӕ Дауыт Сосланы нӕмттӕ Нарты кадджыты кӕй баззадысты, уый тыххӕй. Рӕдыд нӕ уыдзӕн, куы зӕгъӕм, нӕртон хъайтартӕ Сослан ӕмӕ Батрадз ӕцӕг историон сурӕттӕ кӕй уыдысты, уый. Уыдысты астӕуккаг ӕнусы номдзыд паддзӕхтӕ. Доны хуызӕн цӕуынц мӕ сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист, фыст уыдис кӕддӕр ацы аргъуаны къулыл. Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ уыцы фыстытӕ фехалыныл бирӕ фӕцархайдтой, фӕлӕ Хуыцауӕн табу, историиртасджытӕ дӕр ыл рагӕй куыстой. Вальдемар Пфаф 1169 азы ацы аргъуан лӕмбынӕг федта. Йӕ нывӕфтыдтӕ ӕмӕ фыстытӕ йын гӕххӕтмӕ рахаста. Фӕстӕдӕр уыдон ныммыхуыр кодта йӕ чиныг «Путешествие по ущельям Осетии-йы». Уый фӕрцы сӕ абон мах дӕр зонӕм. Уымӕй уӕлдай ам ссардтой Ос-Бӕгъатыры танхъа ӕмӕ йӕ хӕстон дзаумӕттӕ. Фӕстӕдӕр сӕ Рекоммӕ ахастой. Рагзаманты аргъуаны раз ныгӕдтой зындгонд ӕмӕ бонджын адӕмы. Уымӕн ӕвдисӕн, 2012 азы ингӕнты цы дзаумӕттӕ ссардтой, уыдон дӕр. Уымӕй уӕлдай мах ам ссардтам бирӕ дзаумӕттӕ. Уыдысты цармӕй конд, ӕвзист ӕмӕ сызгъӕрин нывӕфтыдтимӕ. Федтам дзы рӕттӕ, стӕй цармӕй хуыд дзабыртӕ ӕмӕ цъындатӕ. Цымыдисаг у дзаумӕттӕ ӕмӕ дзабыртӕ алыхуызон карст кӕй уыдысты, уый. Бирӕ сызгъӕрин хъуссӕджытӕ, къухдарӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр фӕлындӕнтӕ уыдысты ингӕнты. Дисӕй сыл мӕлӕм ныр дӕр. Нузалы аргъуаны къултыл уыди фыст, кӕцы абон нал ис, сӕфтгонд ӕрцыди. Чидӕр зӕгъы, чидӕр ын барӕй фыдми бакодта. Мах ӕй абон нӕ зонӕм, фӕлӕ йын зонӕм, йӕ текст чи у, уый хъахъхъӕд ӕрцыди. Фыстгонд, мыхуыргонд. Ӕмӕ дзы ис ахӕм ныхӕстӕ, кӕцытыл хъуамӕ ирон лӕг лӕмбынӕг ахъуыды кӕна. Фыццаджыдӕр дзы фыст ис, уыдысты фараст ӕфсымӕры, Цӕхилтӕ, Цӕрӕзонтӕ, Бӕгъатыр мӕ йе фсымӕртӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ирон тырысамӕ куы фӕкӕсӕм, уӕд дзы алыхуызӕн дӕр йӕхи нысаниуӕг. Урс, сырх ӕмӕ бур. Ӕмӕ нӕ раг фыдӕлтӕ хъуыды кодтой афтӕ, цыма ӕппӕт дуне дихгонд у ӕртӕ къӕпхӕныл. Ӕмӕ дзы фыццаг у йӕ урс, ома монон дзинад, уды, уды бӕстӕ, уды, удыдзинад. Сырх уый у паддзахиуӕгмӕ хӕстондзинад, бур та бӕркад. 1946 азы ардӕм ӕрвыст ӕрцыдис стыр ахуыргонд, историиртасӕг ӕмӕ археолог Евгения Пчелина. Фыццаджыдӕр ам къултыл цы нывтӕ ис, уыдонӕн сӕ къамтӕ систа. Йӕ къорды уӕнгтӕ зӕххӕн йӕ уӕлцъарӕй метрмӕ ввахс куы скъахтой, уӕд федтой адӕймаджы стӕгдар. Ахуыргӕндтӕ бӕлвырд нӕ раиртӕстой, ингӕны кӕй стӕгдар уыдис, уый. Дызӕрдыггаг у Ос-Бӕгъатыр ӕви Дауыт Сослан сты, уый дӕр. Хъыгагӕн, йе стӕгдарӕн ДНК раиртӕст скӕнӕн нӕма ис. Фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Ос-Бӕгъатыры дӕндаг ссардтой, ӕмӕ уый фӕрцы сбӕлвырд кӕндзысты историон цаутӕ дӕр. Нырма уал сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ингӕны ныгӕд ӕрцыд Дауыт Сослан. Ам Дауыт Сосланы кӕй бавӕрдтой, уый тыххӕй ацы аргъуанӕн фыццаджыдӕр ис зӕппазы нысантӕ. Фыццаджыдӕр йӕ рахизӕн бынтон хурыскӕсӕнырдӕм конд не рцыд. Стӕй дзы мӕнӕ ацы дуртӕ дӕр уымӕн бавӕрдтой. Иуырдыгӕй йӕ архитектурӕ зӕппадзы хуызӕн у, иннӕрдыгӕй та йын аргъуаны миниуджытӕ ис. Фыццаджыдӕр къултыл нывӕфтыдтӕ ӕмӕ йӕ цары цы галосник скодтой, уый. Самайын дӕр ӕй хъуыдис афтӕ, цӕмӕй къулты формӕйы фӕрцы аргъуаны зарӕггӕнджыты хъӕлӕстӕ парахат ӕмӕ зӕллангӕй хъуысой, афтӕ. Абон ӕппӕт дунейы ардӕм ӕрбацӕуынц кувӕг адӕм, паломниктӕ кӕй хонынц. Сӕ хъуыдыйы, зӕгъгӕ, кувӕндон, аргъуан ис, ис ын йӕхи хуыз. Фӕлӕ Нузалы аргъуан куы фенынц, уӕд ӕй нӕ фыццаг адӕймаг нӕ бамбара, цымӕ цы цӕрддзӕвӕн у, цы йӕ нысан цы у, зӕппадз у ӕви нӕ уый исты хӕдзаргонд дурӕвӕрд. Фӕлӕ зындгонд ахуыргонд лӕгтӕ, уыдон зонынц, ис ын хорз аналогтӕ. Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар Кавказы дӕр ахӕм аргъуантӕ амадтой ингӕны сӕр. Ӕмӕ дзы-иу бавӕрдтой исты зындгонд, зындгонд адӕймаджы, кӕнӕ паддзахы, кӕнӕ паддзахы хӕдзар фӕндагӕй лӕг амадтой афтӕ, цӕмӕй дзы-иу кӕнӕ афӕдз иу хатт, кӕнӕ афӕдз цалдӕр хатты, кӕнӕ мӕрдты бон, мӕрдты мысӕн бон куы вӕййы, уӕд дзы аргъуыдтӕ уой. Зӕгъӕм, Нузал аргъуан кӕнӕ Сатайы обау. Дурывӕрд-иу куы уыдис, уӕд ын-иу йӕ дурты хсӕн бавӕрдтой дурын, кӕцы-иу бавӕрдтой амайгӕйӕ, цӕмӕй зӕлтӕ мидӕмӕ бацӕуой ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхой. Уырыссагау хуыйны резонаторный голосник. Мӕ уыцы голосникӕн йӕ мидис дӕр уый мидӕг и. Ӕвӕрдтой уый аргъуаны рагон амад-иу абон дурынтӕ нал ӕвӕрынц, ахӕм дурынтӕ аргъуанты нал вӕййынц. Фӕлӕ рагон аргъуанты сты, ӕрмӕст нузал аргъуан не сты. Ахӕм дурын ӕвӕрд уыдис уӕртӕ Сатайы обауы аргъуаны. Хуссар Ирыстоны дӕр дзы федтам ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ, кувӕндӕттӕ, кӕцытӕ ахӕм галусниктӕ ӕвӕрдтой кладкӕйы мидӕг. Ахӕм дурын амады фӕстӕ нал бавӕрдзынӕ. Хъуамӕ йӕ бавӕрай кӕнгӕйӕ, дурывӕрдӕй. Стӕй дихгонд у, нусал аргъуан мидӕгӕй дихгонд у дыууӕ хайы. Иу йӕ кувӕндон бынат, алтарь, зӕгъгӕ, уырыссагау. Иннӕ та кувӕг адӕм кӕм фӕлӕууынц, ахӕм бынат. Ӕмӕ уыцы бынат дихгонд вӕййы. Иу сауджын фӕкувы аргъауы, иннӕйы хайы та адӕм фӕлӕууынц ӕмӕ хъусынц, кувынц. Бирӕ рӕстӕг нымадтой ацы аргъуан ӕмӕ йын йӕ нывтӕ гуырдзиаг специалисттӕ кӕй сарӕзтой, уый. Фӕлӕ ныр алцыдӕр рабӕрӕг ис. Дауыт Сосланы фӕдонтӕ сӕ кадджын хистӕры ном сӕнусон кӕныны тыххӕй ардӕм ӕрхуыдтой гуырдзиаг амайджыты ӕмӕ аргъуан сарӕзтой уыдон, фӕлӕ йын йӕ нывтӕ та скодта Тлийы цӕрӕг Вола. Йӕ ном ам къулыл дӕр бафыста. Арфӕйаг у нӕ Хуыцау алкӕд ныр ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ӕнусӕй-ӕнустӕм. Амен. Табу дӕуӕн, нӕ Хуыцау. Табу дӕуӕн. Уӕларвон паддзах, рӕвдауӕг ӕцӕгдзинад уд алы ран уӕвӕг ӕмӕ паддзахгӕнӕг хӕрзты хӕзна ӕмӕ царддӕттӕг. Ӕрцу мӕ нӕ мидӕг, ӕрцӕр мӕ нӕ сыгъдӕг кӕн алжирдзинад ӕмӕ фервӕзын кӕн нӕ удтӕ хорзгӕнӕг. Рухс Хуыцау, рухс тыхджын, рухсы нӕмӕлӕг тӕригъӕд нын бакӕ, рухс Хуыцау, рухс тыхджын, рухсы нӕмӕлӕг тӕригъӕд нын бакӕ. Рухс Хуыцау, рухс тыхджын, рухсы нӕмӕлӕг тӕригъӕд нын бакӕн, табу фыдӕн, фыртӕн, ӕмӕ рухс удӕн нырмӕ кӕддӕриддӕр ӕмӕ ӕнусӕй-ӕнустӕм. Амен. Волат Лиаг. Волат Лиаг уыди ирон лӕг. Фӕлӕ ахуыр кодта кӕмдӕр Гуырдзыйы моладзандоны нывгӕнын. Ацы ацы нывтӕ кӕмдӕр ахуыр кодта нывгӕнын. Ерсан куы бакӕсӕм, бакӕсут ма бӕрзонд сты. Нывыл чи нывгонд у. Аргъуан та гыццыл у. Мӕнмӕ Вола кӕмдӕр ахуыр кодта стыр аргъуаны. Йӕ габариттӕ стыр уыдысты кӕмдӕр. Мӕ куыд ахуыр кодтой, афтӕ сӕ сныв кодта. Вот голосник, кстати. Отверстие. Это резонаторный звук оттуда должен быть. То есть хор поет, и звук возвращается. Вот не знаю, он вообще есть там еще. Шахзуар, кӕцы ома куыд дидинӕг скалдта йӕ уидӕгтӕ, ахӕм нывгонд у. Это вот такой символизм. Ирон ӕвзаг ис ахӕм фразеологизм, ома, дам, сызгъӕрин талатӕ, дам, куыд скала, афтӕ нӕ фӕдзурынц. Мӕ гӕсгӕ уӕлдай ныв нӕу ацы бынат. Хъуыды вӕрд дзы ис ацы кувӕндоны, ацы ныв. Божеству грузин Давиду, что грядет путем светила, час восхода до заката на земле известна сила, то для преданных опора, для изменников могила. Написал я эту повесть, чтоб досуг его делила. Шота Руставели Дауыт Сосланыл йӕ поэмӕ «Витязь в тигровой шкуре» дзӕгъӕлы нӕ ныффыста. Ирон лӕг Гуырдзыстоны паддзах цы рӕстӕг уыдис, уый хонынц Гуырдзыстоны сызгъӕрин ӕнус. Уый дзы сарӕзта хурыскӕсӕны тыхджындӕр паддзахад. Фӕлӕ, хъыгагӕн ын, аргъ скӕнын нӕ бафӕрӕзтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йын Гуырдзыстоны хъалтӕ йӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ нӕ ныппӕрстой. Дауыт Сосланӕн Ирыстоны фылдӕр базыдтой кад кӕнын. Абон дӕр ма йӕ ном рох нӕу. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ бирӕ архайдта чырыстон дины рӕзтыл дӕр. Ам моладзандоны цардысты йе фсымӕртӕ, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр йӕ цӕст дардта. Нузал аргъуан фидар баст у мӕнӕ ацы арӕнтимӕ. Уӕртӕ къӕдзӕхбыл цы дурывӕрдтӕ сты, келетӕ уырыссагау, адӕм, бынӕттон адӕм-иу ахуыргӕндтӕ афтӕ дзырдтой, ома, дам, уыцы галуанты кӕддӕр цардысты моладзанты. Мӕ сын абон уынӕм сӕ дурывӕрдтӕ. Абон ма фарстатӕ ис, фӕлӕ адӕмон хъуыды афтӕ дзырдта. Стӕй уӕлмӕрд, мӕнӕн узал аргъуан кӕм, кӕм лӕууы, уыцы бынат, рагон уӕлмӕрд, стӕй мӕнӕ революцийы агъоммӕ цы уӕлмӕрд уыдис, ирӕттӕ сӕ зианты кӕм ӕвӕрдтой, уыцы бынат. Мӕ иуылдӕр кӕрӕдзимӕ баст сты. Дзуар, кувӕндон, уырты къӕдзӕхы мидӕг цы галуантӕ и, галуантӕ, келетӕ, уӕлмӕрд, мардывӕрдтӕ. Мӕ дӕр кӕрӕдзимӕ баст сты. Ой, ӕрмӕст нузал афтӕ не сты. Дзывгъисы дӕр афтӕ у. Дзывгъисы, Гӕлиаты, бирӕ рӕтты, ӕппӕт дунейы дӕр афтӕ. Аргъуан кӕм лӕууы, уым мардывӕрд дӕр. Гас адӕймаг дӕр дзы ис, йӕ мард дӕр уым ис. Дзуар дӕр дзы ис, фӕлӕ дзы зиан дӕр ис дзуары цур. Сӕ зиан бавӕрдтой чырыстон адӕм. Уый стыр амондыл нымадтой. Уым Хуыцауы хӕдзары цур зианӕвӕрд куы уа, уӕд бирӕтӕ-иу афтӕ кувгӕ дӕр-иу кодтой Хуыцауы цы хорздзинад ратт, цӕмӕй мӕ мард ахӕм бынат ссара, ахӕм кадджын бынат, куывд кӕм цӕуы алхатт дӕр, Хуыцаумӕ кӕм дзурынц алхатт дӕр, ахӕм бынат. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй моладзантӕм уыдис стыр хъӕздыг чиныгдон ӕмӕ чырыстон динимӕ баст рагон хӕзнатӕ. 1720 азы моладзантыл гуырдзиаг сауджын Русишвили хинӕй рацыд ӕмӕ сын сӕ чиныгдон, стӕй сӕ хӕзнатӕ кӕдӕмдӕр аласта. Дӕ фыдгул дӕр афтӕ нал разындысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Дауыт Сосланы дзаумӕттӕ кӕддӕр уыдысты Рекомы. Фӕстаг хатт ма сӕ федта Евгения Пчелина ацы аргъуаны 1934 азы. Уыцы аз сӕ Уӕлладжыры музеймӕ аластой. Фӕлӕ 1942 азы немыцаг фашисттӕ сахар куы бацахстой, уӕд ӕрбадӕлзӕх сты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ кой дӕр нал райхъуыст. 2017 азы ацы аргъуан цалцӕг кӕнын райдыдтой. Куыддӕр дзы иу чысыл зӕхх акъахтой, афтӕ ингӕнтӕ разындысты. Ӕмӕ аразджытӕ ӕвӕстиатӕй археологты ӕрбахуыдтой. В данном случае это не является нашим желанием или инициативой. Этому нас обязывает федеральный закон. Мы не можем делать ни водоотведение, мы не можем сделать ни подпорные стены без проведения спасательных археологических мероприятий. Все работы проводятся строго в соответствии с федеральным законодательством. У нас заключен федеральный контракт напрямую с Министерством культуры России. Мы получили открытый лист. Сформирован Нузальский археологический отряд, в который вошли специалисты из разных регионов России. Но особо отмечу, что тесное взаимодействие, самое тесное с Институтом истории и археологии нашей республики. Ам цы куыст бакодтой, уый ахуыргӕндтӕ нымайынц ирвӕзынгӕнӕныл. Рӕстӕг къӕвда, хур ӕмӕ дымгӕ аргъуан сыджыты бын фӕкодтой. Цӕрджытӕ хуыздӕр зӕххытӕм бӕлгӕйӕ фӕзуат ӕркъаппа-къуппатӕ кодтой. Уый аххосӕй йӕ алыварс ӕмӕ йӕ мидӕг дон ӕмбырд кодта. Афтӕмӕй та дзы археологтӕ цы дзаумӕттӕ ссардтой, уыдон хицӕн иртасӕн куыстыты аккаг сты. Эти раскопки, являясь спасательными, внесут свой неоценимый вклад в дело изучения того малоизученного периода, и все артефакты, которые там будут переданы в Национальный музей. А артефакты уже на сегодняшний день мы прекрасно понимаем, что это заслуживает отдельной музейской коллекции. И период того времени, повторюсь, будет дополнительный, у нас появятся дополнительные сведения, в том числе и уже можем говорить для подтверждения аланских корней тех, кто там захоронен. Ам цы иртасӕн куыст бакодтой, уый руаджы нӕ рагфыдӕлты историон цаутӕ бӕрӕггонд ӕрцыдысты. Фӕлӕ бынӕттӕн аргъ кӕнын нӕ зонӕм абон дӕр ма. Згъорынц сыл машинӕтӕ, цӕуынц сыл адӕм ӕмӕ ӕнӕхӕдзар куыйтӕ. Афтӕмӕй та уый у, цӕстыйы гагуыйау хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм зӕхх. Кӕдфӕнды дӕр ирон адӕммӕ ингӕнмӕ вналын нӕфӕтчиаг кастис, фӕлӕ рагон ингӕнтӕй ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кӕнынц кӕддӕры цаутӕ. Истори хорз чи зоны, уымӕн нырыккон царды цаутӕ бамбарын дӕр ӕнцондӕр у.